bo kelbeluu. Belual a libuk, ngutekau er a rechad, eoldab el mo er bab el daob. Tia el uaisei e sola e kmal klebokel e ungil tutau el mer kid el rokui. Ngak a Alfonso Diaz, e si ono. Good morning. Today is Tuesday. E sola e aki kmal blo obetir aika el guest el mer tiang el, most of them are politicians, me a dirrek el tekoi er tia kid el COVID-19, me kom always tune in el mo er a channel 89.5 me a dirrek el 88.5. Me a ungil tutau, guest er kid er a tutau a Jennifer Sugiyama, and she's not new here. She always come here, ng a suum a ikel ng kmal mle updates a purpose er ngii. Ng ouchais er kid el uasei ngera me a ngerang kid a rechad er a Koror State, ngera me a ngerang a mla mekedmokl, me a lomdasu el mla mekedmokl, me a mla meruul. Me ngkang a me tia el tutau a kulengit er ngii el uasei kora mla mo telkib el meketeket el kuk tia kome, ng diak me update er a kid a rechad er a Oreor el uasei kede kirel ker, ng diak el ngerang a domes er tia el COVID-19 e ng mla tomall a betok el tekoi, mla ngosonges a udoud er a kabelment er kid, dirrek el kid a, we have to make adjustment to it, whether we like it or not. Me ng kmal soak el di nguu tia el techall e kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui, a ikel, e ak nguu a mic el nguu msa Jennifer me ng mo omuchel er a program er kid el recognize er tirke el appropriate officials me a kuk chad el ngii a soal address aika kid el issue el mo er tir, mainly a rechad er a Koror State. Me a ta el uaisei e sola e kmal ungil e klebokel e ungil tutau el mer kid el rokui, e kulturk e kuk nguu a mic el nguu msa Jennifer Sugiyama, me bo lomuchel er a program er kid er a tutau. Jennifer. Mesulang e Tulik e kmal ungil tutau el eko er kau e kmal mesaul er a invitation, e kmal ungil tutau el mo er a staff er kau e kmal mesaul el blechoel kora allow er kemam el me kuk mengedecheduch e kuk share a ikel ureram e kau ungil medengei el uasei se er a campaign ak dilu el uasei ak mo ngeriu e medemiu e chimomiu, e mo blechoel mei e mechisi el mo er a beluu er Oreor, tirka el constituents er kid, tirka el di el constituents er kid le kede medengei el uasei beluu er Oreor a kmal oltekau er a rebetok el chad me ng soad el di me update er a rechad el kuk ngar er Oreor e a tokuni tirka el constituents er kid me a rengeleked. Me kulturk e di kmo a few minutes e bo kusus er a Ibedul, me a rubekul Oreor, Bilung me a remechesil Oreor, Governor Gibbons me a redirectors me a restaff er ngii, Speaker er a Olbiil me a rechad er a Olbiil me a restaff er kid, me a rokui el cheldebechel me a rengeasek er a beluu er Oreor, me a redelal me a redemal a beluu er Oreor. E dirrek el recognize er a President, Vice President, Ministers, me a restaff er tir, tirke el rokui el oureor er a government er a national, President er a Senate, me a resenators, me a Speaker er a House, me a redelegates el rokui, me a Chief Justice Oldiais, me a rejudges el rokui, governors, me a rokui el speakers, me a legislators er aika el 15 states. E me tirke el rokui el kuk kid a medengei el uasei ng kmal mesaul a technology e Tulik me ng el ngar er ngii a COVID e lak a skoki, e ng diak el sebeched el kora travel el mo omes er a rechedad, me a rekuk el kora ngar er ngii a kora activity e tokuni blechoel kua me a Saipan e kede blechoel mong. Me ng kmal ungil tutau el mo er a rechad el ngar er a beluulechab, Guam, Saipan, Hawaii, me a Merikel. Me aike el international el beluu. Me a rokui el chad el kuk mlo sebechir el tune in e kuk orrenges er kid me a rekuk mo omes er tia el uriul, kom kmal ungil tutau. E Tulik, ng kora di mera el tia kid el COVID a mera el mla tomellid e kede medengei el uasei a kmal kora uchul a revenue er a beluu er a Koror State er kid a kmal mle bread and butter er ngii a tekoi er a tourism. Ng di a kumerang er sel ngak a dirrek a ngar sel committee er a Ways and Means, sel bo kumes a ikel mla mo merek el budget el bla de kedmokl a budget er kid er a beluu er Oreor, e ng mera el ak kora di omes e mera el medengei el uase kede locha di, kede melasem el mengesadel a expense, e ng di ng dirrek a meringel e kid a di medengei el uase ng kmal ak made el almost 400 some, almost, let's say, round it off, el almost 500 some a employees er a Koror State. Me ng a kumes er Ng di tia kid a uldesuek e Jennifer, excuse me, e. Ng di se er a national government, er se er a lestop a skoki. E se a orrenges a management me a leadership er a Koror State a mle kirel make adjustment right away. Le ngak a se er a ki mrurt el mo er a governor er a Koror State a kulemes er ngii el uase mla er ngii a average about $25 million el ngar er a omesengelel a Koror State. That's not, e a ildisir a chad el oureor a kmal klou. A question el eko er kau a mle se, ngera me ng dimlak kemiu el ngar er a Olbiil a dimlak bo mobengkel a governor el make adjustment le ng kede di nguu a Jellyfish Lake, $6 million a year, e a bo lak a skoki, ng di zero balance. O, ngera me kom mengiil el mei el chelecha el taem e ng klou a ngelsengesel a udoud e a meruul er tiang? I mean, what are you guys gonna do now? Ng di ak kmal mesaul e ua ungil ker e Tulik, in fact, e ak kmal olengit el uase a tekoi el bo kdung a kmal di tekingek el omtechei er a beluu er Oreor, tir a kuk ngiluu a klaumerang er tir el meskak e ke medengei Tulik a bebil er a taem sel di de bleketakl el mengedecheduch e a rechad a ngmasech a rengrir a lechub kede otomall a rengrir. Kede di ua ngak. Di kumerang el uase di a tekoi el buai, and it's only fair that the people of Koror State, me tirke el kuk a delengcheklir a ngar er a beluu er Oreor el kede medengei el uase te harau a lease and so forth. Ng di ngak a mera el, in fact, ak mla er ngii a task force el kirel tia el tekoi er a COVID, me tirke el kuk chad el kumerang el uase ng mle task force er a financing er a tia el dengar er ngii er chelecha el taem el COVID. Me ngak a kuk diak ngar er sel committee, ng di ak mle recommend el mo er a committee er a towards the end of February el uase, you know, sometimes e ng meringel a the leader, e bo doruul aike el kmal meringel decisions, ng di at the end of the day ng kired el omes er a future, a tekoi el dechelebangel er ngii. Me ngak a mle recommend el mo er tirke el kuk task force er a Olbiil el omtechei er kid el oureor el obengkel a governor me a rechedal el uase me mesa, identify aike el ureor el sebeched el like kede te mo part time a lechub te lay off, e tia kid a udoud er a WIOL sel dorrenges aika el everyday el press conference er a president, e ng blechoel mesaod er a tekoi er a WIOA. Maybe we can lay off a lechub te mo part time, e bo lsebechir el tap in er a udoud er a WIOA. Me ng one, two, three times ak mle ask er tir, e liluut el medengei, liluut el ask er tir er a chelsel a mei, ng di ng kora mlo diak a tekoi el mei el uase ng mekerang. Ng di sel bo kumes e kid a medengei el uase January, February, e a March sel kmal kora ua el blo last el tourism el a kumdasu e ng mle Korea. Me aike kid a ua el kora mle sesei el klou el revenue el mlo sebeched el tia el Koror State a mlo sebeched el kuk me aike el sesei er a tourism. Ng di sel bo domes er a April, May, June, e ng ua lorael el mo diak a tourism, e ng di kede mlo ngeltengat, ak medengei el uase ng ua el tilobed sei kid el mla er ngii sel cheldechedechal a daitorio el mo er aika el state el uase ng ngar er ngii sel block grant el kora ua el ngeso. Me kede mlo ngeltengat e ng tilobed a kumdasu e ng ngar er a 800,000. Me ng even though a kumes e ng revenue er a Koror State se er a tekoi er a kmal mle hit bottom a May me a June. A kumdasu e ng mle ngar er a hundred some thousand both May and June. Me ng kede omes e ng kede mla mo, ng mla er ngii a ikel 3 million el appropriated, authorized. So I'm sure I haven't seen any report, financial report le a kuk mla er ngii a ta el taem er tirke el chad er a Olbiil el ngar er a task force er a tekoi er a financing el oureor el obengkel a governor a dilu el uase ng di kmedung e ng tuobed sel report. Ng di ng dirkak ki mnguu sel report, ng di sel bo domes e ng a kumerang el uase kede a revenue er a Koror State a ngar er a hundred some thousand, it shouldn't be more than maybe 150,000. I know for a fact, le sel kumes aika el budget er a past years me a chelecha el taem, e domes a tourism el Rock Island permit me a Jellyfish Lake, a ikel kmal luchul a udoud a klou el mei er a state. Ng tela employees er a rokui el employees er a Koror State? Ngar er a 400 some, 400 some? Uaisei. A di sira. E sola e a overhead cost, sel mongoit er ngii el udoud el take care er tirka kid el 400 some el employees. E le sel bo kumes aike el past el record er a kesus, ng kora kuk milengetmokl er ngak el mei. E a bo kumes er a cost er kid er a in the past, e ng kmeed el, you can say about 450, almost 4 to 450,000, almost 450,000 a personal cost. Is that monthly or bi-weekly? Monthly. Monthly. Oh. So if our revenue is only 100 some er chelecha er a May, June, e ng ua meringel, kede mla mo ousbech er a, most likely, a kumdasu e kede mla mo ousbech er sel appropriated, authorized el 3 million fund. And I'm definitely 100% sure, 110% sure el uase kede mla mo tap in er a seikid el 3 million. And the reason why ak kora mention er tiang, ak medengei el uase, you know, ng meringel a delengcheklir a rechad, ng di kede ngeltengat el ngar er ngii a national government el mlo sebechel mengedecheduch er a NDBP, e kid a medengei el uase Bank of Guam a tultebedii a tekingir el mo er a rokui el account holders el uase a lsekum ng ngar er ngii a loan or credit card, they defer it till so much. You know, so you actually don't have to pay. Di pay sel kora interest and principal. A principal a diak mo er ngii, di ngar er a interest. So, a kumerang el uase, ok mo ngera el tekoi e ng di ng mla er ngii a tekingel a president er a press conference er ngii el uase, ng diak el soad el lay off er a national government me a rechad er a state, ng di ak mlo sebechek el mengedecheduch er a president er se er a Thursday evening er a ki mo nguu er a badek a rechad er a otobai. Le ng ak mla mengedecheduch er a rebebil er a rechad er a Koror State el ngar er a leadership position or management el uase maybe ng sebeched el identify aike el positions, el ikel di bo el part time, e kemiu mlechesii a letter, ng di president a kmal mle confirm el uase ng diak e Jen, the only reason why kede kmo el uaisei, ng diak el soad a rechad el bo el lay off, e bo el tap in er tia el udoud e bo el klou a omilil. Ng di lsekum kom mla mo er sel point, el ak di mle beches el kmo se kemam a May me a June is so bad, ng ua ki mngar er a bekerkard. 100 some thousand, e okor a salary er kemam a ngar er a 400 some, me ng aki ngar er a bekerkard. Ng ua se ng diak, a lsekum kom mla mo er tilaikid, e ng sebechemiu el mo bo el part time a lechub te lay off, ngii di el ngar er ngii a babier el mo er a WIOA, me ng sebechir el apply. Me aike kmal mle tekingel, me ng in fact a director a finance a bai merael el mei me bedekel, e ngike el treasurer a rechad er a Thunder Chiefs el otobai, me ak di mle se mo er a mei mrenges aika el tekingel a daitorio, aika kid a tekingel a daitorio, me a daitorio a president a mla omelekl aika el tekoi el mo er a Kevin, el uase ng diak, e mla omelekoi aika el osisiu el tekoi, e mo el mong e kmo er ngii el uase alii, kom outekangel el mo er sel meeting er a Tuesday, which is today, el obengkel a Minister er a Finance, me a Governor, me a lak mo Speaker, me a er a Koror State. Er a Koror State, el omes el uase ng ngar er ngii a funding el sebechir el tap in. Ng di bai 2 weeks ago, ak bai rirenges el uase ng mla er ngii a babilngel a Governor, me a Speaker, me a rechad er a HOTL, House of Traditional Leaders, el mo er a Senate, mo er a klou el government, el olengit el uase bo lsebechemam el apply a loan. So, a kumdasu e Tulik e ng, a kuk tenguu er ngak, e ng, a kumerang el uase ng kede ngar sel point el kmal meringel, even though a rechad a kmo el uase ng kmal betok a udoud er a Koror State. Ng di, as you look at the numbers er a kuk dengu er a di personal cost, a tekoi er a labor cost, e ng soal mereched el kolii tia el savings me a reserve el kirel a Koror State. So, as a leader, we need to take real serious measures. Ng di diak kudengei el uase ng locha di chetid el lay off part time, el bo el part time. Engdi kid a mla remenges a chisel a WIOA el tokuni tirka el chad er a tourist el mlo sebechir el since er a ngar er ngii a mlo lay off er a January, depending on the market that their employer is tapping into, Japan, China, Taiwan, Merikel, Europe. And so te mle force el lay off er a rechederir. So we, kede kid el rokui el di rirenges el uase te ngilai a kmal meklou el udoud el few thousand dollars, el from 24,000 to 11,000 to 9,000, me ng kede di medengei el uase mlo klou a omelim el rrom, mlo klou a accident, betok a rechad el ulemechar a mlai, me a remlo harau el sir, me ng a kumerang el uase ng kmal mesaul a rechad er a Merikel el kuk mlo sebechir el odersii a president a dilu el uase ng 19 million. And so far we've used only about 4 million. So te bai kmal mlo mesaul a Merikel el kuk mlo sebechir el ngosukid er sei, engdi kede melemolem el olengit el, in fact, a Vice President me a rechedal a mle omes er a cherrengelel a leadership er a administration me a Olbiil me a HOTL el olengit el uase kam kora ngosukemam le ng in a way tia kora blessing el udoud a WIOA el mlo sebechel el ngosuterir a rechad, engdi a di mlo mekngit er ngii a mlo klou a omelim el rrom, e klou a accident, e klou a delengerenger. Me ng ulengit el uase kam kora omes el uase ng ua el extend a chimal el mei er a state el uase ng bo lsebeched el kaingeseu el ousbech er a rangers, le ngar er ngii sel memorandum of understanding el bla el execute er ngii er a 2018 er a ldirk beches tia el government, el rangers a olengeseu er a rechad er a blil a bulis. Me a dirrek el president a kisa babier er ngii el mo er a rubekul Belau. Uaisei. El olengit er tir el uase ka me dekaingeseu er a uldasu er a uase kede mekerang, le tia el udoud er chelechang a mlo er a chimorir a rebetok el chad el dirkak el lesa $1,000 e di mle kiu el mo er ngii me tia dirrek el mlo eai a rengrir, me te omechar a mlai, a melim a rrom, a delengerenger er a merael el mo er bab, me a president a ngiluu el mo er a attention a rubekul Belau el uase, e a kumdasu a intention er ngii a sei, ka mondai er ngii e ng sebeched el rullii a bul. Me sei kid a kora merael a uldasu er ngii er chelechang le ng aike el bebil er a beluu a diak dodengei, ng di tia el rael er a compact me a chelsel a beluu er Oreor a di telemall a mlai el choit er a tkul a rael er ngii el kiong er a beluu. Ke mesulang el dulii sei, Senator, e soak el mo add on el uase, in fact, ng ngar er ngii sel bill er kid er a emergency, actually ng mle COVID Act, ng di a committee a mlo sebechir el change er ngii el mo Emergency Act, where kede rullii el uase mo er ngii a curfew er a midnight, le dorrenges a Minister Emais, ng blechoel mention el uase kede mo kerekikl e ng diak a orthopedic surgeon er kid el on island. Me a de metemall e ng diak a toktang el sebechir el mesekid me kede mlo take a initiative e kede kidmeklii sel ua ki bla mchange er ngii el mo Emergency Act. In fact, ng mlo er a, mle pass er a ulolel a Olbiil, e mlo er a governor, ng di governor a mle soal a di insert a bebil el ngar er ngii a ongtil, me in fact e ng mle er a uloliluut el mei er a Olbiil, me ng mlo sebecham el kudmeklii, e hopefully el chelecha el sils er a 11:30 a ki mo ousession, e hopefully a lepass, e bo lsebechel a curfew er sei kid el midnight, le te dirrek a melekoi a rebulis me a kurrenges er a rechad, a rebebil er a rechad er a ABC board el ouchais el uase ng ngar er ngii a stong er a Bangladesh el di olta er a rrom el mo tutau. Me in fact ng ngar er ngii a bulis el uluuchais el uase te bai mlo er sei, e mengkar sei kid el stong er a Bangladesh er a chelecha el mlo merek el weekend, me ng kmal dimlak a rechad el mo er sei. Le te locha di ulemes a rebulis e medengei el uase te mengkar me ng diak a oterullel a rrom. Me kede bai olengit er a rechad el uase bo lekerekikl e ng a de metemall e ng diak a skoki, e kmal bo er ngii e ng diak dodengei el uase ng ulterekokl er aika el schedule er a skoki ng mei er oingerang. Really an assessment study er a tia el Koror State. And prepare yourself, ke mla Koror State a mla kirel prepare themselves el adjust a rokui. Uaisei. Diak el, e merekong e omes er ngii sel lorael el mo kmal diak el sebechel kung, e kede apply er sei kid el ua ia kuk el dula se ng system el bo dousbech er ngii during, a bebil er ngii a uasei. Me aike el diak el kmal essential services that you're offering, a sebechiu el cut a hours er ngii, o, ua ia sel aike er a bilis. O, ng diak a belkul a chad a ledengchokl er sel mengkar a bilis, me ng di sebechel a chimo el chad el ngar sei. Aike el bebil er ua ia a Jellyfish Lake, Ng mo diak a remosem, di sebechel a chimo el terung e merekong e after midnight e close er ngii. Ng kired el omes aike kid e merekong me ng kekerei er ngii, oi. Me ng kired el chelecha tia kid a ulak le invite er kau el uase me brief er kemam, betok el tekoi a dorrenges el kired tia state er kid, me ng kired el kulekoi el ng ak ngar er a media e plus ak rirurt el mo governor, ta se ng dimlak el mei er ngii me kuk ngar sel omechoid er kid, ng diak el uaisei. Aki ngar er a sel uldasu er a sei update, me kom mo medengei el uase ngera ngar er ngii er a chelsel a beluu er Oreor, e a ududed e ng enough a lechub e ng diak, a rebek el ungil besrir, e kmal mereng a sulir a rechad er a Koror State el melemolem, even though tia kid el COVID-19 te melemolem el melai a komi er aika el bek el mla er a chelsel a beluu er Oreor. Tia kid a ker, ng mle er a oderengesek el uase ng ngar er ngii a terrekakl er a chelsel a Koror State. For example, ng ngar er ngii a restaff el ousbech er a rechad er a Koror State el meruul a project er tir, mlirir, ng deskelir, e merekong e diak el, e mekul er a llach. Ng se ng dirrek, ng se ng mera el tekoi, ng mla mei er a dengmiu el uase ng ngar er ngii a, me a dirrek el omekall a mla er a state el meruul a chelsengir el diak a kora proper authorization el obang. Ka me mo uaisei kid el uase ng e a ongit a uasei, me mo lasem me ng kekerei er sel, e ng mo diak sebeched el meterkakl er tia el Koror State er kid el a udoud a dikeang, me ng kired el ng mo meringel aike el betok el chemersel tia el Koror State er kid. Ngera uldesuem? Diak, ng mera el mla er ngii a tekoi el rirenges el kirel a rechad el ousbech a rechad er a ureor el meruul a personal el urerir. Engdi, in fact, ak milengedecheduch er ngka el chad e ng uluuchais el uase ng mla er ngii a ongit er a delal el mo er a governor el olengit a ngeso le delal a dirk ngar er a hospital. Me ng ua lulengit a ngeso el bo lsebechir tirka el chad er a ureor el olengeseu er ngii. Ng di diak el sebechek el kmal mo detail because that's all I got from this staff. Ng di kom aware er a se ng ngar er ngii. Ng diak. Ng di ak rirenges, and then after ak kungedecheduch er ngii er se er a kim chad er a committee er a, aike er a late Van Isaac e ng kora mle share. Me ng ak rirenges el uase ng kora mla er ngii, e tia kid a mle omesodel, I believe, el uase te lilechesii a babier el olengit a ngeso el mo er a governor, le delal a ngar er a hospital me ng sorir el mereched el oltobed er ngii el mo er a blai. I like that idea. Oi. Le ng diak el ngar er a Koror State a, siukang er a Koror State a lebo er ngii a kemeldillel a kmo ng ta er a chelsel Oreor te onget a rael er a ranger a ngar sei, kom donate a kingall me a orortol me a ngerang. Me ng a Koror State a uai a le kora siukang er ngii el meruul aika kid. Me a uaisei kid el tekoi er a chelebuul er chelechang el kora indirectly COVID-19 a involved with it. Ngak a kumes er ngii el sei, why not? Ng di ngii di louchais er a rebek el chad me lak a rraureng, e ng di kom melemolem el olengeseu er kemam a rechad er a beluu, me aika kid el lsekum a delak a ngar er a hospital e diak a sebechek el blil a mo kengkang, me besiik a cheldechulel, e inform er a authority, e merekong, e mekedmokl a Koror State a ngar er ngii a ksei er ngii el meruul aika kid el kmal olengeseu er a rechad. Uaisei. Ng ngera me ng, ka kumes e ke kmal active. A rebek el chad er chelechang a, ke mo soiseb er tiang, 2, 3 years later, you look, ng diak ke stressed out, kora mla, ke healthy. Ngak a ngar er ngii a kekerei el kambalang el ngar er a tilabteluk el uasei, Senate, Senate. Oi, kau ke remurt el mo er a Senate, a lechub e ng di telulechoid er a rael. Mesulang er a kmal ungil ker e Tulik, e ng mera el betok a rechad el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob me a kekerei el beluu me a beluu er Oreor el uase bo mrurt el mo er a Senate. Me a rekuk uase bo mrurt el mo delegate. Ng di kumerang e Tulik el uase kede mera el rirurt el mo er a Senate, e ke medengei el uase te mle disqualify er ngak a krurt el mo delegate. Ng di, it was like a month and a half away before sel klou el general, me kede kuk di mla er a write-in. Me ng tia kid el blo er ngii a sengkio er a Koror State, e betok a rekuk ongit el mei el uase, ka bai bo mrurt er a Ngerbeched, a lechub mrurt er a at large. Di ki mle cheldecheduch ngak me a Leitor Francisco er a Ngerbeched, e ak mle decide el uase, me de becherei e ak mo er a at large. Me te kmal mesaul er tirke el rokui el mle sengkio er ngak, me a rekuk dimlak le ak ngar sel omtechei er a ngii di el chad. I see. Engdi a Senate me a delegate a kmal ungil. Le ng kede kuk ngar er a national level me ng sebeched el ngosuterir a rebetok el chad. Engdi kuk merang e tulik el uasei ngak a kora ketengek el mechar a Olbiil er Oreor, e mera el betok a rechad el lousbech a ngeso. E on a state level el uaisei el kede ngar er a Olbiil el meruul a llach. E mengedmokl a llach el kirir a rechad er a beluu me a government er kid me a future er kid. Engdi at the same time ke medengei el ke mla ngar er a national, ke mla ngar er a Senate, e medengei el uasei bebil er a taem ng diak a session, ng kuk di meeting me ng ua le bo el klou el taem a ngar er a chimam el kede mla dengua me a kuk torael er a stoang, ng chelsang e a rechad a olengit er a ngeso er a dobung, ng kerrekar er a blirir, me ng sebechek el ngosuterir, me ak kora kmal mla mo enjoy er tia el ngar er a state level. Me ng ak uasei becherei e kuutekangel el mesa tia el mo merek, e kuk el lsekum ng lmuut el mo er ngii a ongit el mei el uasei mluut el mo remurt, e ak mong, le kuk mera el uasei kingall a kingellir, e oumerang el uasei a ongit er a beluu sel lemei, e kau a ngar er a rengum el mesiou er a rechad. E sel lsekum ng di kau el mo lolia a ngklem, e ng kora ua lak a rengum er tia el urerem. Me ng ak melemolem el semeriar el olengeseu er a ngii di el chad, e oumerang el uasei a diak kuba feeling, ng kimots er ngak el mo meruul a ngii di el tekoi, le ng a kumerang el uasei sel dengar er a orsechal buai, e ng kired el mo mesuub el mimakl a tekoi el uasei, you know, le kede blechoel el uasei ng ngar er ngii a problem er a kebliil el ngerang, el kuk telongerir a remeklou, e tir a kmal me against er kid e omdasu el uasei ng diak el sebechir, ng di ng soak el chisir el mei er a rechad er Oreor me a rechad el kiei er Oreor el uasei ng diak. Ngak a kmal ngalou Dios, e mera el oumerang el uasei a kuk ngar er a kingall er a omesiou el buai. Me aike el rokui el ongtmiu me a ngerang a diak bo kuba kimots er ngak el mo dictate er a kuk decision. Me kultur ke ta ngua, ta ngua lain. Okay, a di ungil tutau. Ungil tutau Senator Diaz, me a ungil tutau e Tulik, e diak el ungil tutau e ungil oba omengull el sus el bo er a Leitor a Sugiyama. Oi. E bai merekong mdu er ngii me le declare er chelecha el taem el ua el ngar er a talk show. El mo er a House el mo er a Senate. E a ngii di el ta, sel fit er ngii el action woman, me. Okay. E diak, ungil tutau e Tulik e di tia el mo er a Senate, a Leitor e. Oi. E ng tia el mle ua, ngak a buik er a Ngerbeched e di klengar er ngak me ak mla mei er a Babeldaob, e ng di le one time e ki me kora Oreor e mo er a, mo mengereel, e sel ikrel a ngar er a medal Ngemelachel, e te mei er a Rangers el kora ua el se kom diak a mengal tiang me ak kora di oker a Jenny el uasei a lsebechel el bo lomes er tir el release sel kuk tia el kede rak el meched, e dirrek el rellii a kora tela el feet away el me lak bo desiseb er ngii tia el llach a di uasei ng di tia el tkul el mo er a mo ngmasech a bai rellii el uasei ng tela el feet away, ng mirror, me lak bo desiseb er seikid e ng a rechad a ngar er a rorengel e te di mo er tia el di tkul a meched a omak me. Uaisei. Seikid a kora di uldasu e kom sulang. Okay, me a mei kang, e. Kmal mesulang. Me a ungil suggestion e ak medengei el uasei ng diak lokol a betok a rechad el mo mesa tia er a TV er a uriul me a rekuk chedal a governor, engdi ak mo mesterir a rekuk oungerachel a kuk mera el uasei ng director Olkeriil er a Rangers, me el bo lsebeched el mo mesang e kudmeklii. Okay. A dang. Ng ngar er ngii aika kid el text el mei, me aika a di note el mei. E sola dirrek el sebechir el omekedong er a 488-4949, ask a question pertain only to Koror State government, and I'll just, personal questions a chelsel tia el show, okay? Le kede ngar er a update me kede di melekoi a tekoi el kirel a government er a Koror State. Tia kid a chimo er a kirel, me a kora klou el tekoi, tia kid a mla mei, el uasei, ka msodii a tekoi er a lease. Kede kora orrengerenges el uasei, mo er bab, mo er eou, kom mo, ka mle msodii a ki, tia ki modengei el uasei ng ngerang a ngar er ngii. Ia, kmal mesulang a ngike el chad el oker e tilechang a mera el ungil ker e ng mera el klou el issue er a tokuni a tirka el chad el ousiobai el ngar er a lease, el commercial lease or business lease. E, in fact, e ng ng mera el ngar er ngii a resolution el kildmeklii a rechad er a Koror State Public Land er se er a kumdasu e ng first week, sometime er a early first week er a February, el omekedong er ngii el gross revenue. Ng di ak mlo kerker e te ouchais el uase se llechul a Palau Public Land el meketeketang el ngar er ngii, me te di el chelecha el taem e te mo oltirakl er ngii. Ng di soak el mechisii el uase, se er a kot el remenges ak lilechesii a babilngek el mo er a Palau Public Land el olengit er tir el mo meet er a cherrengelel a board e uase me ka me desa tiang, e dirrek el bo lsebechir el forward er ngii el mo er a kuk chad er a llach er a rechad er a PPLA el ngar er a national government, a Attorney General's Office el nguu a opinion er tir el uase tiang melemalt el, e kumerang e tulik el uase ng diak el kirel uaisei. Me ng a ldu me ak lilechesii a babilngek el mo er a Palau Public Land el uase bo kmeet er tir e kim chedecheduch e kim mesa el uase ng sebechir el repeal a lechub el otobedii le ng to me ng ua el double taxing le domes a national government e te collect a gross revenue er a tax er a every quarter, every 3 months. Me ng chelecha kede kuk nguu er a commercial lease e te kuk mocha pay er a se ng 2.5% er a gross revenue er a annually. So already tirka a bai harau er a lease, e on top of that e te lmuut el pay er a gross revenue er a kuk income er tir, a revenue er a siobai er tir, me to me se double taxing me ng mo outekangel e mo meklou er kemiu le remurt el kirel el uase me kede de semecheklii tia el mo ungil le kumerang el uase se double taxing. In fact, a kumerang el uase ak mo ngera el tekoi e te mo er a kerrekeriil le ng locha somam el mo make le ng to me it's double taxing. Right. I don't know. Se kuk uldesuek. Ng uaisei, aika kid a rechad, thank you, kom luchesii el mei me a kurek e so I'd rather do this, e merekong e ask a question sel beskak a ulaol, e. A kot, you're a true leader. Ng ngar er ngii a orrenges, ngar er a outside er a Belau. Kau a true leader. Ngka kid a chimo er chelechang el uase, I'm watching from Saipan. True, humble leader. I'm not a voter. Ng di ka kmal kirem el governor er a Koror State. This is, they're listening. He's from Saipan. Ng chad er a Belau el ngar er a Saipan. E merekong a sei, tia kid a chimo el mla mei er a sei, ng kirir a, ng uase ng kirir el nguu a leblingelir. Me tia ikang el uk, tekoi er a Belau tirka el ngeleked el ngar er a Belau, outside er a Belau, e sola e meketeketang el diak loluches me te olab a mixed er a ika kid el beches el writing, me a old writing, e ng oikak el tmuu er a delul a baklild me a lek subii tiang e bechiil er a uldesuek e kuker er ngii. E er a bo er tilechang e, kam kora omechobech er ngii er a uldesuem e bo er sel comment er kau el mo governor. In fact, e kmal mesaul e Tulik, ng ua ikel sel question er kau er a earlier el uase ak mo er a Senate, ak mo er a, ng di ng diak bo er a Senate, e diak bo er a House, e dirrek a mla er ngii a ongit el uase bo mrurt el mo governor er a next, me a rekuk uase bo mrurt el lmuut el mo er a Olbiil e bo mspeaker. Ng di kumerang e Tulik el uase a kingall er a beluu. E a kumerang el uase kid a mla mo smau el di kid el uase ak mo remurt. E a ldu me ng mo diak betok a ngera el diak el mekedmokl. Ng kuk di chad el bedengel a omdasu el uase ng sebechel el mo, me ng mo, me ng ua petition, e melai a petition. A kumerang el uase ng okedeldaol tia el omesiou el buai le tia kingall el buai, me a lsorir a bo derurt, ng ongterir a beluu el mei. E sel ongterir a beluu el mei, e kid a mo understand a ikel needs er tir. Ng di ulekum a government a bai sebechel el mera el mo msterir a remera el ngar er eou el chad el mo lmuut er a rolab a udoud. Le chelecha el taem sel, se er a kber tiang e krurt, e kdu el uasei ak mo blechoel mei e chedecheduch e omechisi er a beluu er Oreor el uasei ng ua ngerang. Ng tirke el kuk kumes el ngar er bab el chad a mo diak el sorir le ng ua bo dolecholt er a result a lechub e ng report card er a kuk diak el sorir e ke medengei el uasei ngak a diak el sebechek el mer tia mengedecheduch el kora melitai ua tekoi a lechub ak kora try el uasei, le kumerang el uasei, for instance, ke mei e uasei, Jen, let's say ak director er a financing a lechub ak director er a KSPLA, ke ua soam a information. To me, ng betok el public record el sebechel a ngii di el chad er a beluu a me ngmai. Ng di ng diak kudengei el uasei, ua ia COVID-19. Meringel a dolai a report. Te kuk ngar er ngii a rechad el sorir di olab aika el report, e diak el sorir disseminate a information. Ng di ngak a oumerang el uasei, a lsekum e ng mekngit a government, it's not our fault. It's COVID-19, it's the economy. So what can we do to improve the economy without tourism? Ng diak de, those, ua ikel lolekoi el Leitor Francisco er a one el session er kemam, me de smikroled e dousiobai er a delongeled. E ak otengii ngike el ngelekam el chad er a tourist, el luluut tourist, e mesang el uasei, he was depending on the China market, e end up el mlo diak seikid el market. So you know what he did? Mle start a business er ngii el omiob a blocks le ng milsa need er ngii. Me a bo er a Tngerong er tia el blil a omdasu, uekil rent er ngii, e ng olterau a blocks el 4 inch me a 6 inch. Me ng a kulekoi er ngii a sei, ng mekera domes el uasei, how can we help the people el chad a lolengit a ngeso, le sel kurael e te uasei, Leitor, kau ng diak mngosukemam el mo check er a babingel a lease er kemam le ng mo 7 years a lechub e ng 3 years, e a rechad el kuk tirke mle apply di mle el malis. Oi. Me ng to me, kuk uasei, how can we look, actually, aika el application a mei, e mekera domes el mo lmuut el ua ikel tekingek er a uchelel er a kot el siseb el mo leitor er kemiu er a beluu er Oreor, a kuk uasei, Governor, mekera de me desa tia el eou er a PCC, tia el bdelul a chang, le me de smikrolel e de nguu a assessment, me a lsekum ng mla mo, di oumesingd el mla mad, how can we backfill, e okor e subdivide er ngii el at least 500 square meter el enough er a chimo el kekerei el blai. Le ke medengei, tulik a rechad a sorir el kiei er a, ngar er a summer house, ng diak el sorir ngar er a chelsel a blai. As long as they have a home to sleep, ng di ng sorir a lebo el klou a rik, womengir me a summer house er rikl. Mekera de subdivide aikei, e okor e mei mesterir tirke el displaced, me tirke el mekekerei el chad el osiik a lease. E ngii a bai a uldasu a sei, e leitor a bai ungil a domekedechor el mei er bab. Me ng kora tir el uasei ng becherei kede mo omes er ngii. Engdi kumerang el uasei ulekum ak bai late, governor di 1 week. A kumerang el uasei ng betok a tekoi el sebechel kedmekill, le kumerang el uasei tulik a lsekum ke chad er a ureor, you know the urgency and the need of the people. You know what I mean? E ke medengei el uasei se er a omsenator e ke kidmeklii a resolution el recognize a efforts er ngak el milchelii a omelam el rael er a Ngerikiil, sel bita er a airport, el mo er sel boundary er a Ngchesar me a Airai. Le kuk uasei a kuk seikid el taem ak mle bechil a Victoriano, me kuk uasei ng meluchel er a dui, kemam a kiei er Oreor. How can we contribute back to Ngerikiil, el ngii a mle Ngirachitel, meluchel er a dui, e mesuk a udoud. So that's the only way we can contribute back. And then seikid e ng a rechad er a Ngchesar a ki mlo dmak e kuk melam er a Ngchesar el mong. Me tia a uchul me ng kora ua lulmuchel a omelam el rael e kuk uasei, sel skojo el mei er a did er a Ngerikiil, a udoud er a Taiwan a kidmeklii. Ng diak el soad el mes a kebeas el mla me ngmasech er a rael, le ng kora ua lak a rengud me a appreciation el uasei, tia el government a ulengeseu er kid e ng ua el cheloit el diak de maintain er ngii. El di ua tia el compact road el omuchel er a did er a Ngerikiil el mo er sel boundary er a Airai me a Ngchesar el uasei a rechad er a Merikel a chiloit a kmal ungil a klou el udoud me kede maintain er ngii. Me kede kmal mereng a sulel a Minister Iyar me a rechad er a Public Works el bai mle take over er ngii, me sel dorael er a Compact Road a lemeringel a sils me a llechul e ng te melamech er a rael, me kede once in a while sel kurael me a hontok, blechoel me a rael me a bebil er a snacks er tir, le ng diak el beot el, diak el ureor sel dolamech er a rael, le ke mla ngar er ngii le kede mle kaingeseu. Me ng ak di dulii sel uase ng kired el, to me a government a mera el kirel ngar er a chimorir a rechad. It doesn't matter el omngar er eou el chad me omngar er bab el chad. Di ak mera el oureng el uase mekera dekedmeklii a government, whether it's a state or national government, el mera el mo er a chimorir a rechad el sebechel el mo orrenges a ongtirir a remechebuul el chad el ousbech a ngeso. How can we do that? Sel kurael er tia el Compact Road, Jane, brings back memories of yesteryears. A kumes a bebil er a busongem me a lius me a dellomel el bla kdonate me a lmo meklou. Me a mo meklou me ng aike kid a bebil er a contributions er kid el mo er a tia el Compact Road, e kede ulureor el kora milechellii a ureor el mo a kabelment a pick it up, e tia kid el ungil merael el mei er chelecha el taem, kede mereng a sulel. Uaisei, me kede mo remind er ngak a tekingel a John F. Kennedy. Ask what you can do for your country, not what your country can do for you. Uaisei. So what can we do to help the people and our government? Because what we do today will be the impact of our future. Me ak di dulii se Tulik el ng ngar er ngii a Clam Act Bill er a 2020, me sel Fishing Act Bill, sel dongedecheduch er a rechad el oltak er a retourist el mo er a chelebacheb. Me a kuk di kid e ka dirrek a once in a while e ke tuobed el mo mall e melita a kim. Me a lna mo mekesai a ngikel er a chelsel a Southern Lagoon, me a kim a omorael e ng meringel a domes er a, meringel a domes el, a lechub e ng mla mo meringel a debetik a kim. Me ng kede ngeltengat el mla er ngii a ikel ua el kora ongtil a late el Legislator a Ikelau Van Isaac, me ng mlo sebechel a speaker el otobed el mei er a ulaol er sel Clam Act 2020 me a Fishing Act 2020, me ng ngar er a committee, ngar er a committee er kid er a Resources and Development, me in fact ng mo er ngii a public hearing er a, kiu el mekedong er a public hearing er a chelecha el mei el Thursday er a 6 o'clock er a Constitution Hall, tia el mle Koror State Assembly Hall, er a Koror State er a Capitol er kid, me ak kmal soak el mechisir er chelecha el tutau el uase tirke el rokui el ousers er a kim, me a rechad er a omenged, me a ngii di el me a remechas me a rechad el oumakit, aki merael mechisii e olengit el uase mei er sel public hearing, le ki oumerang el uase ng dirrek a ngii aika el ngikel er a debel Oreor me a kim a dirrek a bread and butter er a rebetok el chad, e ng di kede oumerang e Tulik el uase se er a irechar el me lmuut er chelechang, e a rechedad a milengedmokl er a beluu el kirel chelecha el sils, me ng mlo sebeched el kuk merit me a redechel aike el kuk mlo medechel el natural resources er kid, e soad el kuk mengedmokl er ngii el kerir a future el ngeleked el merael mei. Me ng ngar er ngii sel Clam Act me a Fishing Act, me ng di soak el mechisii el uase ng mla mo mekesai a kim, e mla mo mekesai a ngikel sel dolemall er a chelsel a debel Oreor, me ng ngar er ngii a uldasu el uase ng mekera de bo de conserve, me ng in fact, se er a ta er a meeting er kemam er a committee meeting er a Resources and Development el committee, a cherrengelel a committee el ulemekedong er ngii, aki mle invite a Doctor Imenang Golbuu, me a director, a Minister Umiich Sengebau, ng di mle ask er tirke el kuk chedal el merut aika el ureor, me ng mle Director Leon Remengesau, me a Bito, tirke el chedal el kuk oungerachel e mariculture a tekoi er a kim, me te mlei, e, in fact, a Director Remengesau a se te milsang er a uase kim a kmal mla mo ngesonges, ng di mla er ngii a mengulelngit er a chad el ngar er a national level, a kumdasu e ng House of Delegates, ng di ng mlo korior e ng temel kodir me ng dimlak lorael. Me ng uase kom kmal mesaul el mla take a lead, ng merael dikea kim, me ng kede kora omes el uase mekera dekedmeklii tiang el mo ungil er a rechad el oumakit, e dirrek bo lsebeched el preserve er a ikal kim, e tir a olterau, e dirrek a ngar er ngii a sers me ng kede bai kora omes el uase mekera maybe ng sebeched el mo er a mariculture, e ngar er ngii a ikel mekekerei el kim el olekong ng mo 5 years, 3, 5 years, el $5 a cheral me ng sebeched el mechar e kuk melalem er a chelebacheb. Hale kuk ng tia kid el, ak mla mo understand er tiang. Ngka kid el chad el Perry, e? Perry, sel last name er ngii a Perry. Ng uasei, ng kirir el nguu el rokir, tia el melekoi er sei kid el udoud er a WIOA, me se ng kirir el nguu el rokir el emblingelir. O, nguu el mesterir, e. Ng diak morreked er ngii, le ng diak el klokliu. Bai mnguu el oltaut, ng uase bai bo mungil el oltaut a llach. A Minister er a Justice a telemall. Perry, hale kuuchais er kau. Sel lak dengar er a tekoi e dosaod er ngii el uaisei, ka diak modengelii a problem el kim ngar er a chelsel. Kau ngka ngar er a outside er a Belau. E sola e a problem el ngar er a chelsel a betok el chad a diak el delodau, ng dirkak a ta el oues a udoud, me a di ta el nguu a $7,000, me a cheral a mlai, e a Minister er a Justice a diak a sebechel el masech er tia el mlai el obengkel el olim a rrom e ngii el umpire er ngii. Me kede osiik a rolel a se kede mekerang e merekong tia el udoud er chelechang, tia kid a chimo er a comment el ngar tia el uasei, mei me lak mnguu el mesterir el rokir, e bai mo dekiei er a ududir a payday, me klebechel a omengitir sel payday el harau a ikel rokui el belsir, el oba sel urest er ngii kuk el milil te mekerang. Me kede kaingeseu er a uldasu a se kede mekerang e minimize aika kid el omilil me a omengitel a udoud er chelechang el remurt er a chelsel a beluu er Oreor me a beluu er Belau el rokir. Me ng kede sobecheklii a klengar er a ta me a tang, e dirrek el tia el udoud el nguu a diak, alii tia diak el forever, ng tia el orrenges a kabelment er a Merikel er chelechang, te mla mo uasei kede mo stop er ngii. Me a bo lstop er ngii, e kede dirrek el kmal mo chebuul. Me ng kired er chelechang el uasei aika el udoud el ki molai, me bo dekerekikl e merekong e kede telkib el mo setsuiak, tekoi er a Siabal setsuiak, e conservative. Le tia a merael el mo worst, le tia ngika kid a Fauci el uasei tia here to stay. Ng di te oureor a vaccine el doba el protect er kid me ng tiang, diak a bo desecher. Me a vaccine a feasible, a chelsel a maybe less than 6 months kung e merekong sei kid el vaccine a mo sebechir el oba el immunize er a rokui el chad me ng diak bo lsecher, ng di tia el COVID a stay. Oh, it stays, okay? A ta el uaisei, solang e mluut el nguu a line e Jen. Diak me ng mera el uaisei ng kired el mengesadel a udoud el ng diak kudengei e tulik el uase ke mla mesa sel report er a Department of Interior se er a tilobed er se er a March 30 er a 2020 el year, e ng mera el olecholt er a kuk di economy er a beluu er a Belau, e a domes er ngii tia el COVID a lsal kmal deluut er a smechel er a tourism. Ng soal mo end er a 2022 a lechub e ng beginning er a 2023. I see. Me ng mera el kired el mengesadel aika el ngeso el mla mei, e diak el di el sei, ng kired el dirrek el omes er a kuk tekoi er a government er kid el uase mekera dongetmokl er ngii el bo lsebeched el kuk ngar er ngii a sesei el revenue el ngeso el mei er a kid el chad er Oreor. E dirrek a mle ta el kbechisi el uase mekera sel lorael el mei aika el container e lak lorael el bechachau. And I'm glad e ke mle mention er sel, e kmira el bedul a Hontoi, ak on er a rasio a kurrenges er tia el talk show er kau me a Surangel Junior. Oi. E ak melemolem el uase mekera de export me a lorael aika el container, at least ng ngar er ngii a kuk export er kid el ngar er a Belau el tuobed, e ke kid tia el medengei el uase ng ngar er ngii a Neko Water, ng ngar er ngii a Palau Water, I see. E ng ngar er ngii sel chimo er a seng Pacific Water, ngerang ngklel, sel ngar er a Ngemelachel. E dirrek a betok a reomiob a cheluch er a Belau, me ng ngera me ng diak el sebeched el kuk otuu e kuk export el tuobed el either mo er a Guam, Saipan, Merikel, E dirrek a beluulechab a kmal blechoel el send a buch el mo er a Guam me a Saipan me a FSM, le rechad er a FSM te mla mo melamech. So how can we do that? A kumdasu e ng ua ikel lmuut el mo melek el tekingel a Leitor Francisco el uase mekera dousiobai er a delongeled, e mekera bo lsebeched el mera el mo export el oltobed er Belau. Kid a kmal important el ko el oker a question el eko er kau. Kede ngar tia el chelebuul COVID-19. Ka mention er a ngklel a KSPLA, ng di kumdasu a KSPLA a diak lolengaot me a lechub e te olengasech a olengil a lease, se Olbiil er Oreor a oungerachel er ngii, uaisei. A question er ngii a sei, since kede ngar tia el chelebuul, kemiu mo mesa se kele sebechiu el ongenganget a oleng er a lease, both commercial me a private, e dengelakl el kuk tia el mekngit el eanged e merekong e mluut el mei el mo er a ikel olsechelel me a lechub e ng ikel kirel ngar er ngii. Ng di te olengit el, ngka el chad a olengit el uase me mo mes e mngai a cheral aika el lease el mo er eou, e de tobed er tia el mekngit el eanged e kuk e bo lsebechiu el lmuut el mei el mo er a. In fact, e ng cherrengelel Olbiil a mle meet er a rechad er a KSPLA, el uleker er tir el uase ng ua ngera teletelel a se er a desiseb er tia el tekoi er a COVID, e se er a ki meet er tir e te bai ulengit el uase e re ki treat er ngii on a one-on-one basis. Me ng let's say kau a sebechem el mong a lechub ngak a kuk mong e rullii a ongtik el ua el bo el defer a payment, ngerang. Ng di sel monganget a lease, e riak mo check er a chad er a llach er kemam el uase tiang sebechel kedmekill. Me ng ngar er ngii a ikel kuk llechul a PPLA, ng di ngak a diak sal kmal medengei a ikel kuk regulation me a policy er a Koror State Public Land. Le ng di tir meruul a ikel tir, ng di kmo mesang e omes el uase ngera a kedmekill. In fact, e ke mle mention er tia el Tulik e, a le dengua ko le. Okay. Kul mo. Alii, ungil tutau. O, kmal ungil tutau el eko er kau e former senator. Okay. Kau me a Leitor Jennifer. Jennifer, a kurrenges er kau, ke mengedecheduch er a rechad er a beluu el push er kau el kuk mo er a bab el deruchall. E a kumes er kau er chelecha el taem e ke popular. Ng belkul a kmo ureor el ngar er ngii a ungil merael. Me lak morrenges a berrous el dirkak bo er a chelsel. Mo lolemolem el mesiou er a buai el ngar tia ikel standard el ngar er ngii. E le ke, a uchul er a rechad a mla e kong kau popular el meruul a urerem. Sel momes er a chelsel a kabelment, me tirka el remurt. Te betok a rechad el diak a kldmokl a ngerachel, sel standard er a ureor el ngar er ngii. Oi. E melemiakl el mo er bab. Oi. Le crowd out. Oi. Okay. Okay. Meikang, sel di comment er ngak. Okay, meikang. Ia, kmal mesulang e caller, e ng di kumes e ng ak kmal enjoy el ngar er a state level e ng ua ikel kdilu er a uchelel me a kmal tekinged er a rechad el kuk ngar er a Oreor el uase Oreor a ourois er a rechad. Me ngak a di ua senator e di ua delegate, le ng betok a rechad el kuk diak el sengkio er a beluu er a Oreor, ng di sel lemei a ongterir e kede olengeseu er tir e te dirrek a harau a lease me ng. A kumerang el uase ng bai betok a sebechek el mengedmokl er a on a state level, e dirrek a governor a blechoel sel call er ngii, ng blechoel sel kdu se e tia ongit el mla er a beluu, a lechub tirka el directors er ngii, e ng blechoel mereched el olengeseu me ng ak bai ngar tia el omtechei er a rechad er a Oreor, me a rekuk diak el chad er a Oreor el delengcheklir me a siobai er tir a ngar er a Oreor, e a governor me a rechedal a blechoel olengeseu er kid me kede bai kmal mereng a sulel a governor me a redirectors me a restaff er ngii el blechoel support er a ikel kuk ongit er a beluu el through ngak a olengit el mo er tir, ng di ngar er ngii a ikel kuk ongit el ngar er a hamlet, ng di blechoel call er a relator se uase e tia kid a ongit el mla mei, sebechem el take care er ngii, a lechub e ng soam ak take care er ngii, e ak mo remurt er ngii. Er a rechad ngeronger. Tia el Oreor a kmal ungil a rael er ngii, me a mo er a Tidak a ungil a rael er ngii, me a tia el rael er a Ikelau a announcement. E tia el ngeronger se ngera me a lak el ngar er ngii a me a sewer el mla operate er a rael e ng mla announcement, e sel kmal mo mekngit a renguk er ngii. Tia el Palasia el klebokel e ungil hotel, me tia el West Hotel el ngar er a sel bita er a ngeronger, tia el bank, Pacific. E sola e a delongelel a kmal telemall, se ng diak sebechir el kudmeklii me bo el klebokel e ungil tia el beluu er a Oreor, tokuni a Tngeronger. A Tngeronger sei kid a kumes er ngii sei a Honolulu er a Hawaii. Diak, mesulang e Tulik. In fact, ak mla er a Rock Island Cafe el oumeeting er sel conference room er a ktuobed e ngka el former delegate, Senator Joel Toribiong a melekoi er ngak er ngii el rael el uase, se kom kora er ngii kmal kikiong el kom mla cut er ngii e cheloit, me ngak a kuk diak a ngera el kudengei el bo a meketeketang el diak kuuiou el rael. Me ak di mle dengchokl e a mo er cheroid e kuk uase e ak call er a director, a Teuid, a Leslie, e ngke kuk oungerachel a tekoi er a public work, a kuk uase se ko, le ko kom mla cut a rael se ng mo ngerang. Se actually ng mle kirel mo bump. Le ng kmal blechoel speedo a mla er ngii, e kid a medengei e Tulik el uase ikel secondary road a blechoel ngar er ngii a bump er ngii, le rengalek a blechoel, kid a medengei el uase rengalek a blechoel ngar er a rrat er a rael, a lechub te merael, me ng a uldasu a kumerang el uase te mle sorir el meruul a bump, ng di chelecha se er a kungedecheduch er a director ng locha dikeang. Me ngak kulengit er ngii el uase me bo mtake care er ngii, mluut el kudmeklii el mo a uchelel e ngii a se ng diak a problem. Alii, kemiu a remeruul a llach a dirrek el kom sel mo lebot el mo er a, kom a rua beluu er a Guam el mo me a rua Hawaii. A beluu el sel msiseb er ngii el ngar er ngii a ika kid el security rebars er a window me a rua bumps, a ochotii a delengerengered me a telitur er kid me a klebelngud el uase kede meruul aikei e merekong e mekngit er a ues, sel bebil er a taem ak soron di kultak a obereod el klalo, e omko te maintain e tia el chesberberel me kede sebeched el mesang. No, e a kede mera el ki betik el sel bai soal me a ikled er a bai me de dula sei. Te loia sign el uase slow down, school zone, me a ngerang klel. E me tia el omelechang a bump sel ng kot el chetik el mo er a tia kid el chitechetii a Iebukel. Le ng every so many feet e ng bumps. E ngerang, kom kmal dengerenger, kom kmal dengerenger me kom di meruul aika el bump. Me meruul, me a lechub e meruul e maintain a lsekum somiu el oubumps, maintain me lak de metemall a ikled e, e ng kede. Diak, ng locha dirrek a residential area, ke medengei el uase chelecha el taem e te kmal mla mo betok a remekekerei el chad el omekall e di speedo. Me a kumerang el uase it all takes education, kid el educate a rechad me a lomekall e te mo kerekikl e mo soro. Ng di sei kid el ua ikei mildung el uase Director Teuid a leko te lmuut el mo kudmeklii el di ua ia uchelel el mo lmuut a kumdasu e mla er ngii sel bump er a Ngerchemai, sel medal a tia el tebang. Go ahead, Ungil Tutau. Alii, Ungil Tutau. Tulik, Senator Ungil Tutau, tia e kora kau me a Leitor el uase kau a kom kora cheldecheduch e mo omdasu er tia el kirel a tekoi er a food security el lorael a taem el mo tia el mesaod el uase ng so far e ng mo end a lak el 22, 23 a tia el COVID. Oi. Kom kora omdasu a food security el uase ng kora ua ngera status er ngii a lmuut el mera el mo kele bo el, aike el kombalii el kuk meruul aika kid el dousbech el kal el klalo el oldurokl a diall el bo el close e kede kuk kmal mo oteteuach me. Ng diak, ngak a kumes er ngii e kora el uasei, a kumes er ngii el uasei. Ng diak bo el sel, le ng diak a ududiu. Ng diak a ududiu tir a sel mei, le klalo a uchei er a release el mei, kom harau a sel mei. Me a bai kulekoi er ngii el tekoi el uasei bo mo uaisei. Se medu, ng ngar er ngii a kuk locha 15 el redechel, e merekong e ak nguu a chimong e every two, ak nguu a chimong e merekong e nguu el mei e ngiklii, e merekong e di ngak el omekar ngak. Me mei bai de bo del kid el ikang, el melalem a dellemeled, ng ngar er ngii a ngak tia el ak tilal me a brak, me a rua muti, aike el mereched el mo kall. E merekong e de shift a priorities er kid el mo er a omelalem el dellomel, e sola e domes er tia el lorael el mo, e ng mo diak el sebeched el otekur. A ta, me bai bo dosuub el melalem a dellomel, e de ngar er a chei, e merekong e sel lemei tiang e ng me sueb kid a Daijo. Ng diak, mera el mesulang e ngike el kole Tulik, if I may add, in fact, ng mla er ngii a kerrekeriil er a bebil er a chutem er a bita er a Matulout, el mo er a sel rebai er a Masa Store er a bita er a Desekel, el mei er a ked er a Ngerbeched. E mla er ngii a rechad el oumesei aikei e mlo luut ngii el mesei el mo er a Koror State, e a odengesek a kuk uasei ng ketengel a Koror State el mo ouklalo a KSPLA a lechub e ng Koror State er kid a mo ouklalo a mesei. Me ng in fact e ng kede kildmeklii a chimo er a bill el e mla mei er a ulaul er a Olbiil, me ng di soak el mechisil, le ng mlo ongit er a rebetok el mechas el diak el di el Ngerbeched, tirke el oumesei er sei, me a rekuk chad el oumesei er a bebil er a basio el dirk ngar er a kerrekeriil el olengit el uase bo lsebechel el uase mekera ki mo el oumesei, me in fact, e kede kidmeklii a llach el uase, me ng dirkak el menga er a uloled, e ng di ng soak el di share er ngii, le ngike el caller a mlo mesaod a tekoi er a food security, el uase aike el rokui el mesei el mo lmuut el mo er a Koror State, bo lak el omkei el oltobed el list el bo lsebechir a rechad el bai mong e apply, e a lechub tirke el oumesei er ngii a mo sebechir el apply, e hopefully a KSPLA a sebechir el mo ngosuterir el issue er a list el lousbech er ngii. E ng le ng kede omdasu a tekoi er a siukang er kid me a tekoi er a food security me kmal mesaul er a kuk comment er kau. Okay, kid a ikal teblo el mla mei. Okay, tia kid er a positive comment el kirem, ngka a mle uase, our Leitor and our action woman, God bless you. E a chimong a se watching from Hayward, California. Sulang. O, tirka ngar er a California dirrek el orrenges. Me tia chimo el uase Sulang e Diaz, they have a title right to that stimulus. Ng uase, tia hal reward er ngii, ngka a uase a ududir tirka el chad el llemeltir el base er a title er tir, e sola e tia el udoud a kirel el mo er tir, ng di tia kid a kuk recommendation er ngii el uasei me mo mesterir sel payday to payday. Lak di melengel a se mo er a lemei tirke el ngar er a A el mo er a C, me mo ududir er chelechang, e merekong me a uchul e ng di mle deruul tia el udoud, me te mo itaurerir e mo milil e melim a rrom, bai me mo dekiei er a payday, me disperse er ngii er a payday er a government, me bo lsebechir el nguu at one time el take care er a ikel rokui el applications el tir a oungerachel. Sei kid a di comment. Ia, mesulang a comment er kau, engdi a kumerang el uase tia el talk show er kid e tulik a diak lokol el mo merael, me ng hopefully tirke el kuk oungerachel er a udoud er a WIA. Ng di Office er a President bo lsebechel el mei aike kid el ongit el me a recommendation, suggestion el mei el mesterir me el kuk lomes e kuk come up with a bebil er a kora uldasu, ng di a odengesek er a kuk kungedecheduch er a bebil er a rechad el mla mo udoud a se te mle retroact a ududir el mo lmuut er sel taem er se er a bo lemerek el oureor. E okor e every 2 weeks, a kumdasu e ng locha kuk ngar er ngii a udoud, kora udoud el tuobed el mo er tir el ngar er a 300 some. Sei kid a kora mesulang. Okay, alii, ungil tutau. Ungil tutau el terung. Tutau. O, ng diak a kora orrenges er kemiu, kom mesaod a mesei me a kuk ta el bo kudengei el uase ng ngar er ngii a kabelment el oumesei. Okay. E mle decision er a kerrekeriil me ng di a lsebeched el mekerang. Ng diak a kumerang el uase a kabelment me a ngar er a mol me chelechang a dirkak a ta el oumesei. Uaisei. Me ng ngar er ngii a teletelel a llach el lmuut el sebechel el lmuut el okiis a kort er a ilechal el basio el mlo diak lungil omesodir a rechad. E mluut el osmiik a cheldechulel el mo okiis me a rechad el mle claim. Lmuut el mo smiik a ungil document er tir el lmuut el ko mo open er a kort. E bo detuu er a chelsel e de lmuut el omelemii a kort. Bo lsebechel el obiich el mo er a rechad el uklalo. E lak el kabelment el oumesei, ng dirkak a ta kmo se a kabelment el oumesei. Okay. Ia, ke mesulang e bo. The reason why ng kora milkedmokl tia el bill er a mesei, ng mle ongtir a ngar er a Ngedechibel a chad er a Ribiu el Kioni, me tirke el kuk klobak a sei a te ulemekedong er ngak me a Leitor er a Ngerbeched e te rirenges me ng tia a kora mle ongtir el mei me ng sei a kora uchul a uldasu el uase bo lsebechir el kudmeklii a llach, me a rechad el olemolem el oumesei e lak de backfill e kid a medengei el uase beluu er Oreor a kmal mla mo kosekodel, e a dolemolem el backfill er aika el mesei el omkeik el omekedechor a blai, e le ng klou a need, e ng ua ikel mildung er ngike el ta er a caller el uase ng kired el omes a tekoi er a food security, e kid tia el tulik a orrenges a rechad el uase ng dikea ngera el tissue el ko sel kombalii a kmal mlo klou er tir a COVID, dikea mayonnaise le ng dirrek a kmal mlo klou a COVID er sel kombalii, me ng mera el tekoi er a food security, e ng di kumerang e tulik el uase tia el COVID-19 a locha in a way ng chetid, Ng di in a way, it's a blessing because it actually forced us to go back to basics. El spend a temed el obengterir a rengeleked e meruul a kall el diak domechar a makit, and then mlo er ngii a omesuub er a online. Me kede kmal mlo medengei el uasei a rengeleked ngar er a temesuub. Le kumes er tia el chimo er a article er a redil ngar er a Merikel ngar er a Calif, a dimlak lodengei el uasei tia el suobel a losuub er ngii a ngelekel until mechar er ngii tia el COVID el ngar er ngii a online courses that they actually have to be forced to teach their kids, le ng limited a olsisechakl er a online el obengterir a resensei me ng kede bai. Tia el COVID-19 a mla muchel a betok el tekoi, me a lechub e mla kiis a betok el tekoi el kired el ngar er a chelsel, kired el medengei, kired el meduch er ngii, mla kiis a ikakid el meliuaib e kede kmal mlo mechesang el oureor e merekong e ng fodori me kede mo er tia, mo er tia, ngar er a ngasech me a mekeskelii, el chad tirka kid el chad el ko el mechas, e sel kmal soak er ngii, a rechedam me a rechedil a mla mo sebechir el mesaod a computer el tia el laptop sel dumami a tiang ngar er a ngklel e ng kora omes el mo, they not force themselves to learn a basic computer. Uaisei. Mo lmuut er a dengua, aika el high tech el dengua. Uaisei. Me ng e di soak el add on e tulik el uasei ng dirrek a kora ngar er ngii a uldasu, le aika el mekekerei el beluu er a Southwest, a kumdasu e ng locha teblo el beluu, ng chimo el beluu a ngar er ngii a lieutenant governor. Me a kora uldasu a soad el mo mengedmokl el uasei bo lsebechel el mo er ngii a lieutenant governor er a beluu er Oreor, me se kora uldasu, me ng soad el kora di mechisii, le ka kid a medengei el uasei ng kmal klou el state a Koror State, e sel bo ldibus a governor e ng kirel ngar er ngii ngike el kora ua el next in line el sebechel me kede kora uldasu a kora soad el mo kudmeklii a mo er ngii a lieutenant governor, e di a ldi sei, mla mengedmokl a draft bill el dirkak el tuobed er a ulaol el Olbiil, ng di ng soad el mechisii le ng kora mlo klou el issue er tia el last el sengkio er a general election er a beluu er Oreor el tia el runoff el mla er ngii, me ng soad el nguu a bai mo er ngii a primary, a lsekum ng more than two el remurt el mo governor, mo er ngii a primary er a uchei er tia el klou el general election, me sel bo lemerek a general election, ng di seikid e ng mo merek. Me kede mla kudmeklii seikid el kora uldasu el mo llach er a tekoi er a primary. Me ng kora di a kuk soak er ngii a sei, e a chad el mo, a lsekum mo smecher a governor, ngike el chad el lieutenant governor el mong, at least we know el uasei he was elected by the people. Uaisei. Me ng kora di ikeikid, and then kid a di medengei el rokui el uasei mla er ngii a sengkio er a Ikelau, mlo chaitir sel kingall er a Ikelau, ng mlo kerior e aki mle lose a ta er a kmal active e ungil chad el colleague er kemam a Leitor Van Isak, me ng mlo er ngii, mlo merek er se er a lak mo July 24 mla er ngii a sengkio er a Ikelau, me ng ngar er ngii a milengilt a Richard Alons el ngii a Leitor elect, me ng hopefully anytime this week, ng ki mo session er chelecha el melai aike el credentials er ngii, hopefully sel rechedel e ng swearing in, me ng soad el di congratulate a Leitor elect Richard Alons el kuk mo omtechei er a beluu er a Ikelau. Okay. E dirrek e tulik e ngike el caller a mlo mesaod a tekoi er a food security, kede kmal mereng a sulel a governor me a rechedal, me a director Olkeriil el kuk mlo sebechel el kuk mesterir a tirka el delad el kuk mlo milil er a Ngemelis, me a mechas er a Maiberel, me te mlo mtedual me a bebil er a dellomel el kuk tekoi er a food security, me aika el erosion er a chelechol, me te mla er ngii el mle overnight, e kora kmal mle ungil a urerir, e kid a di medengei el uasei chelecha el lak a tourism, e kede bai kmal ungil a rengud el omes er a re families, me a rekuk di chad sel lak loureor, e ng almost every weekend e te meleng aika el meklou el chert er a tourist el kuk tuobed el mo er a chelebacheb, me te kuk a lechub te mo mengereel, me ng kmal ungil a rengud el uasei tia el COVID, ng mekngit a rengud el ng kuk tia a revenue el mei er a state me a ngerang, ng di sel domes e ng ungil a rengud el omes el uasei te betok a re families el tuobed tir me a rengelekir e klou a temir el spend el every weekend el ngar er a chelebacheb. Okay, tia di mo 1 hour, me recognize e mo mesumech er a tirke el okiaksang er kid me omluut el mei. Diak, me ng di soak el tulik e ng Ng di soak el before we end, e ng mla er ngii sel LEAP program el mluut el mla mekiis el Law Enforcement Explorers Program el mla er ngii er a June 23 el eru el Sunday. Me kede kmal mereng a sulir a rechad er a Ministry of Justice, me a rechad er a Juvenile Justice el Department er a MOJ, a Vice President me a rechedal, el kuk mlo sebechir el kudmeklii sei me ng kmal mle ungil merael me kede olengit el uase bo lsebechel el melemolem me ng ngar er ngii a activity er a rengeleked er a bek el summer, e dirrek el sei kid el summer program el mla er ngii er a Rangers el obengkel a MCCA, te kora mle partnership el kuk program er a rengeleked el obengterir a Rangers. E dirrek el soad el mechisi e Diaz a uchei er a bo de merek el uase ng ngar er ngii a Palau National Scholarship, e betok a scholarship e mo merek er a ngar er ngii a mo end er a July 31st, e ngar er ngii sel ikel a Siabal el mla end, ng di ngar er ngii sel ikel a Siabal el a di end er a anytime er chelecha el early this month me kede outekangel el soad a rengeleked el ngar er ngii a temir bo lsebechir el apply. E kuk tia el techall e Tulik e kmal mereng a sulem er a temem. Okay. E kuk kmal mesaul el mlo sebechem el invite er ngak el mei me kede chedecheduch. E ak melemolem el mong e kuk mei me chisi el uase ngera kora a beches er a tia el government er kid, e olengit el uase a lebo er ngii a ngii di el ngera el mousbech a lechub e ng somiu, e ng sebechiu el call er a obis er kid er a Olbiil er a 488-3655, e te ngar er ngii a restaff me kemam el sebechemam el mui el olengeseu er kemiu er a ikel kuk sebechemam. E a kuk bo lak el sebechemam a ki ouchais. Okay. Me kom kmal mesaul, e before we end, e Tulik ak mla obes, ng di soad el mechisi el uase ng ngar er ngii a llechul a Koror State el a milkedmokl er a 7th or 8th el Olbiil, el sel obo er a chelebacheb e ng kiriu el mo er a Rangers me kom apply el uase ng ngar er a chelebacheb el obo er ngii me a rechad el mong e le ng kuk a di tekoi er a safety er a rechad. Me ng kuk a di soak el mechisi sei, e kmal mesaul, e kmal mesaul er a Dios er a kmal ungil sils, e kmal ungil a eanged, me a lebo er ngii a ngii di el ngerang, e de lmuut el kasoes e de chedecheduch. Uaisei. Okay, te di aika di comment, ka kid a ngar er a Sacramento, California, me a ngklel Colomba Madraisau, el watching and listening, she agree. E merekong e tia kid a kuk di, a kumdasu e tia ngar er a chelsel Oreor, el uase yes, el lmuut el mo, me de lmuut el mo remuul a ikel mesei er a Ngerbeched el mla mo kired el lmuut el mo odikid el melalem a keled. Sei kid a kora di comment. E sola e mera el tekoi betok a ikel mesei el ngar er a Ngerbeched me a dirrek el ngar er a Ngermid me a chelsel a beluu er Oreor a ngar er a ikel mesei el sebeched el lmuut el revive e melalem a dellemeled er ngii for now. A dang e. Kom kmal mesulang e tia mo merael, tia ki bo upload er ngii el mo er a YouTube, me ng sebechir el omes er ngii from maybe tonight on, e ngar er a YouTube permanently, me ng sebechir el omes a kid el betok el updates er a Koror State, el omeskid a Legislator at Large, el Jennifer Sugiyama. Kom kmal mesaul el rokui, e sola e di denguu el mo er tia kid, e me a kuk next time, sel bo er ngii a temel e lmuut el mei updates er kid. Bye bye now. Oreor klebokel beluu el ua lelibuul, utekau er a rechad, eoldab el mo er Babeldaob. Kermeketii me a Rekerngab a oba rengul a beluu, er a Maiberel a besichel, a remetal a telil.